1:28 de la madrugada del martes 9 de mayo de 2023. Recitando a Manuel José Otón. Angelus Domini. Rompe el alba el botón de la mañana con sus dedos de niebla luminosa, y en el declive del Alcor se posa una nube de aérea porcelana. Abajo se despierta la sábana, el valle tiembla, yérguese la rosa, canta el madrugador y rumorosa ríe, cuchicheando la fontana. Desde el redil hasta la loma albean como el granizo los corderos blancos que entre riscos y zarzas juguetean. Y de la cima oriente por los flancos, ríos de luz descienden y chorrean hasta petrificarse en los barrancos. Estalla el seno de la nube y brota en explosión de nítida blancura un querubín en cuya frente pura el lucero gentil palpita y flota. Astro de inmensa luz, como una gota del mar del éter, inmortal fulgura, derramando torrentes de ventura que funde el universo en una nota. La nota del amor. Los aires hiende por todos los espacios, se dilata y hasta el empirio su clamor extiende. El ángel tañe su clarín de plata y el sol que nace a sus espaldas prende una clámide regia de escarlata. En la cimera del volcán descuella un rojo airón que a intervalos se esconde. Sola fragrante horadación por donde el pulmón de los cíclopes resuella. Del sol canicular, una centella hiere a la ardiente boca que responde la destrucción, encaminando a donde el monstruo imprime su abrasante huella. De la montaña al pie duerme la costa. Baten las olas los cantiles rojos. Su nido el cuervo entre peñascos labra. Y el fuego de los trópicos agosta el llano en que despuntan los rastrojos de res bermeja y la salvaje cabra
El espacio es un mar de fuego y oro, y de sus ondas surge de repente arcángel poderoso, cuya frente reverbera como ígneo meteoro. Tiende las alas con fragor sonoro, chispea su mirada refulgente, y a su voz, como trueno de torrente, cantan todos los ángeles en coro. Oh, salmo de las fuerzas, soberana voz que el clamor universal encierra y vibra por los ámbitos profundos, como el gigante son de una campana fundida en las entrañas de la tierra o forjada en los yunques de los mundos. Sobre el tranquilo lago, occiduo el día, flota impalpable y misteriosa bruma, y a lo lejos, vaguísima, se esfuma, profundamente azul, la serranía. Del cielo, en la cerúlea lejanía desfallece la luz. Tiembla la espuma sobre las ondas de zafir y ahuma la chimenea gris de la alquería. Suenan los cantos del labriego, cava la tarda yunca el surco postrimero, los últimos reflejos de luz flava en el límite brillan del potrero, y a media voz la golondrina acaba su garrulo trinar bajo el alero. Ondulante y azul, trémulo y vago, el ángel de la noche se avecina, del crepúsculo envuelto en la neblina y en los vapores gráciles del lago. Del septentrión al murmurante halago, los pliegues de su túnica divina se extienden sobre el valle y la colina para librarlos del nocturno estrago. Su voz tristezas y consuelos vierte. Humedecen sus ojos de zafiro, auras de vida y ráfagas de muerte. Levanta el vuelo en silencioso giro y al llegar a la altura se convierte en oración y lágrima y suspiro.